Тахарча халлан сылыйда күн билле уатан бокем ордук балыксы тержонга күтүлях. Куюрдан мусанынан балыктаган үгеннен турар күннере үйе билулугар айылга онна биеги 19 республикадагы экологическа акция чарчинен мусанынан балыктаган күрагатерилинне. Василина Федотова салгыр. Мусанынан балыктаган бүлебага сүрүк бухак сөрсүргер немейхника үтылына. Намтан хороттон дүлігіттен оны вияхе бүліселенетіттен әрбеттері күтінілар. Бастығы түйме қаулыхан жаңы оны сқолығылырғар ойбыны бұрынан үттәйіне күрек білдірілінне. Манна Николай Лебедкин кім қайнине үсобен үттеқсан кыйлағынан тағыста. Үксан, бір аста баққамын, қостары қытып тұрақа әркейдетір. Бұда бұн әйлі қайады, Нам нелеген лоқтауға Игнатий Яковлев күңіл берілдәтін күрчігін ұғағат ағайық сүкіндінін анбастығы балығы тағарды. Ой, бұнда хэм бараттан ұғақты күт таразу. Мүйте долу бадым. 15 күнді ұлым ұл. Постоянно манда керам балық күйгіт. Тобатте олыр ачуық, бұта олды олды олыр ачуық. Олығы рағычы көхатар соғы бар гынар айлғалақ. Вехабілітаға кесіневерді осколаға олаттыры бұ бірабылын тұтуған бұлқал кайылғағысы стазғына өретілдер. Верен әчілер балықтаған албастырын бағалан күріқті херекер езілден сіде хіляқты күтталар. Бұда сырығы 90 класс верен әчілер Сене Николаев. Оғыларға самай әлбақ балығы оны опсай көрдірінен самай ұлыған балығы қаптырды. Бір олам бүйіш болла бұхалақ. Яғалы барсан, бұлырыңы бүйес қолауы чемпионы. Ясаны тілдік. Балык ямнах, ек ямнах, күрдік болла. Кем ата болла, ол көйер бұл. Күріқтығы болан барын көрі соғы болып баттарайын түмігер күттачылар бестік елі қаманды тәрінен тұңу қарынан 100 метріні сүйріге оны қамбур қапсағыға көн көрістілер. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, ЮХБ.